Halo semuanya, sesuai dengan judulnya, aku terinspirasi untuk membuat makeup yang pas ketika dipakai di malam Natal. Pertama-tama, pastikan wajah kamu bersih dan pakai skincare yang sesuai dengan kulit wajah kamu agar wajah kamu terlihat segar dan cerah selama malam Natal berlangsung. Aku pakai highlighter stick di bagian tulang pipi, hidung, dan dagu. Lalu aku mencampurkan BB dan CC cream untuk memberikan kesan glowing ketika sinar lilin menyinari wajah kita. Contour dan highlight ringan saja, karena ketika malam hari dan pencahayaan hanya dari lilin, bayangan alami dari tulang wajah kamu akan membentuk sendiri dengan cantik. Fokus ke mata, pertama-tama aku pakai concealer gelap sebagai base awal. Lalu aku pakai warna champagne di bagian dalam mata. Karena mata aku monolit, aku pakai warna coklat muda di bagian lipatan mata untuk memberikan ilusi bahwa aku mempunyai lipatan mata yang dalam. Lalu aku mengaplikasikan warna merah dengan shimmer ungu di bagian tengah dan coklat untuk bagian ujung mata. Pigmen glitter ini bagus banget ketika dipakai di malam hari. Di sini aku pakai yang warna bronze sedikit orange untuk bagian tengah mata dan warna champagne terang untuk bagian dalam mata. Lalu jepit bulu mata kamu. Beri garis tegas untuk mata dengan eyeliner. Ini hanya option, tapi aku lebih suka menggunakan eye tape agar mataku terlihat lebih terbuka. Lalu di sini aku menggunakan bulu mata palsu. Dan makeup mata komplit. Kembali ke wajah, di sini aku pakai 2way cake powder agar hasilnya tetap natural dan tidak begitu matte. Aku pakai di bagian yang mudah berminyak saja. Blush on warna terang agar wajah terlihat cerah dan segar walaupun di malam hari. Bronzer untuk finishing touch. Dan red gradasi lipstick untuk memberikan kesan Natal yang lebih festif. Dan highlighter powder agar memaksimalkan wajah yang glowing dan bercahaya. And voila, you are done. Sekarang muka kamu akan tetap terlihat bercahaya walaupun hanya disinari dari cahaya lilin. I wish you a very Merry Christmas. Bye-bye.